Mandai RD block ni bising khopjak Baldum kamio tabuk belai jwngjalo kwlaijak thanglaisu khlainani lama. Obo hai kheno harpek lama tei twi lomjak, obo hai khe himwi ma tongo. Haini bagwi haphangno bari bar koimani bisingo bo tabuk phano sramwi rijakya bongni lama himnani lamarok. Haini bagwi kami amchaini lukurok tini jotono pal baksa khe lamao nokhor laikha. O lama jwngjalno taratari sramwi rijakya khe borok teibo bwskango choba kotor khlainani thangwi tongo. Haini bagwi Mandai ni MLA borom gwnang Swapna Debbarma no koikha taratari o lama no sramwi rinani bagwi. Norok nai naidi chini koktwma o. Cherai rok school thangmaya. Obo iko twi phaikha bo pura ani nok seder thango. Nokhla twi khlai nok sederwi thango ta ang obo khala khai rinani kwrwi lama. Hingke o borok phaikha khe bo twi rwcha laiyo, abo kaisa bathagwi se ma tonglaio. Nok nuk bebak kosom bai khakchang de khai kakhlai thangkha. Nwng tak tam nai akon? Kebo phai nai phaiya kho o lama no. Obo swnamna swnamna hin thangkha. Biyang kwmai thangkha. Oso bosor chwng oro o para khapainai chwng khao. Chwng tabuk o lama no kaham ma himya kho, iko kosa ma himkha. Nwng tabuk o lama hamya twi sabno sana muchung? Sanai oro chini MLA songno ma sanai ta. Bok bo phai phai thang ba oro yang tin lai thango. Nuklang ya ta. To ponchayat dogla jajano khonoro? Ponchayat to, ponchayat bo chwng oro sar dino ponchayat khai tonglaio, phai thanglai iko thanglaio, phailaio. Biko momoti khai rinai hinwi borok bo saimale abo government rok saimane ahai manai hinwi sao. Nwng ponchayat khe bobo? Iko ari. Ari. Oh. Nini bumung le tamo takhuk? Subindro. Nwng bo o parani na? O parani no. Acha. Ghonta kaisa motor phaikhe no o lama pura twi kuplung thango. Hwnkhe chwrai rok school ni iko gana o school yango prai student kwrwi kwrwi hinphano chwrai tongmano 30 hoite 35 jona borok thang phaila swinani ekdom birat kosto omo. Ang MLA jwngno koyo chini Mandai ni 11 nong Mandai ni MLA jwngno koyo nwng phai kisa naiphaidi. Naiwi omo kisa o lama kisa sanction khai dari dari khai omo lama swnamna bagwi ang MLA jwngno koyo. Takhukni mung khe? Ani bumung khe Dinesh. Chwng wngkha Baldumni ward number 2 omo. Hwnkhe o omo swlammani bisi ya ko omo CC road no. Yang swlamjak kho. O swlamna bagwi ang MLA jwngno kisa phaiwi torno khaiwi dari dari phapat khaiwi omono kona khaina bagwi ang koita. Ing ar chwrai khonai ha kwlai thangkhe boating no. Yang twi sogwi tamo se ani nok gana o sogwi tamo se o lama bahai jani yang twi sogwi khe chwng tabuk himnani bagwi samisa nang tongo. O jaga o bo harpek rok cycle kaisa se lai maya, bahai khe bike rok lai nai. Bike to lainani thwi tongo, gari bo tongo chini yango, gari tong phano, o gari bo lai maya hwnkhe, bike cycle se lai maya hwnkhe, bike bike lai nai. Bo kami thangmani lama bo? Obo wngkha Baldum lama, Para Kwtal. Tai yang ni simi yang bwswk rok family tongna? Oro to tongo. Ekono poribar rok tongo no chini. Yango, hwnkhe omo no tabuk chwng himlaini onek somisa. Twi se bwswk oro jaga o twi watwi wai tongo. O khebe 3 din watwi wai tongmani chwng yasku jora poito twi wngkogwi himwi ri khukcha lai poito ma himlaio. Bwswk somisa wng tongkha o lama no chwng. Tabo o lama slamjakna bagwi norok sabno kobokna muchung ba sabno kwchana muchung? Chwng to lama no kwchana chwng iko je o jaga je daityo khainai borok bono no chwng ma kwchanai o lamani bagwi. Je jara himwi tongnai member chairman je yango je daityo gwnang bono chwng ma sanai kha. Tabo nwng para bai Mandai bazar rok khe bwswk rok chal? Chalo chini amo to 1.5 kilometer rok wngano. Hwnkhe tabuk cherai khonai rok porina rok khe bumtwi khe norok thanglai lai sulai tongsa? Chwng kosongwi tongo, tabuk lai sui malaiya. Hwnkhe madam Swapna no bo chwng koyo, chini o lama no kisa swnamwi rwnani bagwi. Chwng to bono no asai tongo. Dati dati khe bo phai kisa naiphainani wngtho, chwng belai kosto khe himwi ma tongkha o lama no. Tamo somosya sala nongni? Chini somosya hwnkhe to main puila ang media rokno hambai ma rwgwnai phung swkangni. Tarpore chwng sana muchungma hwnkhe chini o para Tabuk yango kompokhe chini 35 poribar moto tongo. Hingke mo lama wngma to onek bosor, mane 2010 o lama soling bojakha do, 10-11 o. Hingke bojakma pore o jaga kaisa abo lunga agini simino. Hingke chwng abo kok hingke ta agini kokno sa nango. CPM tongphuru hoite chwng CPM sorkar tongphuru hoite oro culvert box rwna bagwi chwng wngo khaikha. Salaikha. Sawi inquiry khaikha, engineer rok phai inquiry khaikha, aphuru bo wngliya. Tarpore tabuk sorkar kwtal phaima pore bo chwng obono sawi inquiry khlai rikha. Kunu karjokori wngya. Bai khe hingke obo main hingke tei kisa je o tak CC road wngmani. A CC road Rajendra ni nok jora thanani kok tongmani, Robi Rai nok to, Robi Rai nok bai Rajendra nok jora. Engineer rok phai kwbangma phai inquiry khai thangkha, lama map khai tlangkha, sui tlangkha. Tengke tabuk riphuru hingka ayang tikhe guri tlang hwnjaka a lama. Hingke yang pha phailiya. Hingke tabuk bumtwi bumtwi somosya tai nong. Hingke o lama hingke to chwng tabuk watwi kisa phaikhe chwng school cherai tuni malaya, office thang malaya, cycle gari kari malaya. Koto rokom somosya watwi hingke kunu kwrwi hingke tei kisa o jaga simiya o jaga bo kaisa lama kwchar se tiyari wngjak. Abo bo gari wngko laimiya. Hingke chwng kwbangma jaga no salaikha abono twiwi. Chwng block ni wngko rok bo salaikha, block chairman bai bo salaikha, abo to prai se nukjak, oro tai kunu sanani moto abo kwrwi. Prai borokno sawi chwng knowledge rikha. Hingke kunu karjokori wngya. Hingke abo chwng tabuk ekmatro ang sana muchungma hingke abono chwng to oro chini main hingke chwng chini MLA no satai dorkar kwlaio. Chini madam Sopna, bo phai kisa inquiry khe phaitu. Oboni twi tam tam khaiman, borok phai nai kisa o lamano kaham khe rikha hwnkhe sobse chakugano hwnwi chwng uansuklaio. Karon o lama kisa tani bagwi chwng oro 30-35 poribar chwng tabuk osongo kwlai tongo. Hwnkhe abo borok tam khaiman, borok kiya phai nai phaitung. Abo chini koimung. Nong o kamini bumung tamo? Chini obo wngkha Baldom Para Kwtal hwnjago. O Mandai bazar bai bwswk sal? Mandai bazar bai koi kilometer no? 2 kilometer. 1.5 kilometer kawana. 1.5 kilometer. Takhuni mung khe? Takhuni ani bumung khe Ananto Debbarma. Tongmani tu, dalai tongmani lama se yango. A lama no chwngno riliya, onyo sacho thangkha ta ko. Chwngno khe riya ta. Kintu agi sui map hap tu phikya. Chwng nugwi tongo map khai tongmani. Mongla chomani tu, Rajendra chomani tu hwnwi. Gao chini riliya, ayang tlang thangkha borok. Chwng saimaya bo. Iko yang twi guri tlang kha. Guri tlang kha ta. Hwnkhe tei kok tongo. Chini 5 pore borok jodi no borok jodi lama samri hwnkhe, chwng 5 poribar chwng election o vote riya. Chwng wngkoi tongnai. Boi khe tongnai chwng riya. Riya ta rai vote riya. Ma thai rai kun jaga. Kon party phano riya? Riya. Hwnwi riya chwng. O poriskar chwng kok saka. Tak jodi swlamwi ri phaima yagulo khe? Sangri khe chwng rinai. Acha. Takhuni mung khe? Rabi Rai Debbarma. Ari Panchayat.